BJP rok bwskango phaiphaiui Facebook tamo post khailai tini musuk jona borok BJP hapaikha tini 20 jona phaikha 30 jona phaikha 200 jona phaikha hanai koichina noro post khaijakno phio phaina rok jottona Tripura thani tei Congress ni CPM ni IPF tirok ni ngotron kasung noblak je phaine ka IPF tini mangpho jotono nge bong ni real long sung nai lekha ngai mutirok sunu nanya Matari ko pa. borok rok no je BJP kaham kam khaitong hanai phunung masi kaham kam khaitong na hanai buge baksa ka thangpa biu tin musuk jona phaika tin muk jona phaika mana nugai baksa borok khai eiat ke join niu ei borok boti kherna bagno tini 100 jona join kha tini osok poribar kha hanai thogi post khayo ওয়ানমা শিশানো যে কৃষকের পাশে অত্যাচারিতর পাশে যখন দাঁড়িয়েছিল নরক বংনি অকুয়া অকেলঙ্গা তানাই বেশিতি অকুয়া জানি মুথুপ সিজা কাঙ্গে সিংতে কোনো কগৈ ফাইনানি লামা তংগলা বাইনা নাই তংখা বিজেপি রক অ তেরক তাই বিশিক তংগলা তাই একবার 5 বছর ফাই ইলেকশন সময় ফিনিশিং থাকা amno suk wanan tana didi eng yung tak guri lai sidi tamai BJP thangwa Tripura mothani BJP thangko BJP ni orok khaiko adi nom norok tang lai sidi tam norok bai phai furu ngai kini katham bohoni daukari phailai masani nongna bale tam oro sapaya oro nang bai eng yung thangya modi phunuk tamai noro amno sung sanamu sungo Tripura mothono tongmai je eng yung tam khola sidi asna ko